مشارق الأرض المغاربها بربصوصا المؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني ثم صاحب هذا المقام الجاد عبد الله زوجة الوالد أحمد بن عبد الله فأنا أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين وغفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an Anas bin Malik, saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Anas bin Malik. Amin. Qala dawu sapa Sayyidina Anas bin Malik, rupane dawu murrah den liwataken sapa bi janazatin jenazah. Fa'athnau mongko ngelem sapa kaum alaiha ing atasi janazah, ngelem khairan ing bagus. Faqala an-nabiyyu, faqala mongko dawuh sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wajabat, wajib, tegese tetep apa swarga apa jannah. Wajabat wajib apa swarga. Fa'athnau mongko ngelem sapa kaum alaiha ing atase ukhra, ngelem syarran ing elek. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, wajabat, tetep apa neraka. Dadi wajabat si pertama tetep apa swarga, wajabat si nomor dua tetap apa neraka. Wajabat tetap apa jannah. Wajabat nomor dua, wajabat tetap apa nar. Faqala mongko dawuh sapa Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, ma utawi nopo niku wajabat, maknani wajabat. Qala mongko jawab sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadza utawi iki kang pertama, hadza utawi iki sinten nggih iku sing pertama niku, jenazah sing pertama. Hadza utawi iki awal, jenazah sing pertama iku athnaitum ngelem sapa sira kabeh alaihi ngatasi hadza, ngelem khairan ing bagus. Wajabat yo tetep yo wajib lahu kadwe si hadza apa al jannatu swarga. Wa hadza utawi iki kang ukhra niku, iki sing liya sing nomor loro. Ha wa hadza utawi iki ukhra utawa akhir iku athnaitum ngelem sapa sira kabeh alaihi ngatasi hadza, ngelem syarran ingkang elek. Fawajabat yo wajib yo tetep lahu kadwe hadza apa annaru neraka. Antum utawi sira kabeh iku syuhadaullahi
dadi persaksiane Gusti Allah fil ardi ing dalem dukure bumi. Senapa kalih antum syuhada Allah? Du kalih napa sekalian? Tulisna. Sekalian. Wa fi riwayatin lan iku kesebut ing dalam siji riwayat li Sayyidina Umar bin Al-Khattab katu Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu mithla hadza hale padane hadis iki mithla hadza hale padane iki hadis niku padha ambek riwayat Sayyidina Umar cuma ana kaceke fasuila mongko fasuila amma wajabat fasuila utawi lafat fasuila ila akhirih fasuila mongko den tangleti den suni pirsa den tangleti tanyaaki amma sapa Sayyidina Umar amma saking barang wajabat maknane wajabat amma saking lafat fasuila mongko den suni pirsa sapa Sayyidina Umar amma saking barang napa niku amma saking lafat ma wajabat ya Amirul Mukminin he Amirul Mukminin gini ku Sayyidina Umar tegese para kaum wong akeh niku takon kabeh nang Kanjeng nang Sayyidina Umar ma ya Amirul Mukminin mallati wajabat ngono maksude itu amma saking napa niku barang amma saking lafat ma allati wajabat kang wajib cara genahe wahai Amirul Mukminin napa niku maksude lafat wajabat amma saking lafat wajabat nggih niku lafat wajabat ai mallati wajabat napa niku maknane lafat napa wajabat ya Amirul Mukminin he sinten Amirul Mukminin nggih niku Sayyidina Umar qala mongko jawab sapa Sayyidina Umar kultu matur sapa ingsun kama qala kaya dene oleh dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam dijawab kalian jawaban sebagaimana Kanjeng Nabi nanti jawab ayyuma muslimin utawi endindine wong Islam iku syahidah lamun nyakseni lahu kadwi muslim sapa arbaatun wong papat nyakseni bi khairin kelawan kebagusan syukur temenan artinya cocok ambek kelakuane yo lek ndak cocok yo wong pancen ndak cocok ambek kelakuane dadi niki mutobek nang gene netepi utawa nepaki nang gene kenyataane pengelemane menungso niku wau nyocoki nenggani amale nang kelakuane sing saben dinane niku nyakseni wong pira arbaatun wong papat ae tapi nyakseni bi khairin kelawan bagus adkhalahu mongko nglebokaken hu ing muslimin sapa Allah Gusti Allah nglebono aljannata ing swarga fakulna matur sapa ingsun Sayyidina Umar maksudnya wa thalathatun ya Rasulullah wa thalathatun napa tiang tiga ya Rasulullah qala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thalathatun iya masih wong telu wa thalathatun iya tegese wong telu fakulna mongko matur sapa kita wa thnani tiang kali ya Rasulullah qala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi wa thnani iya wong loro Thumalam nas'al nuri kari-kari ora takon sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi anil wahidi saking wong siji. Thumalam nas'al nuli kari-kari ora takon sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi anil wahidi saking wong siji. Hadis riwayat saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas bin Malik adalah sahabat mulia, sahabat sing baturi Kanjeng Nabi, sing ngeladini Kanjeng Nabi ini ke Sayyidina Anas bin Malik. Dadi mulai ki kene sareng ibun pasrahke ke Gusti Kanjeng Nabi. Para sahabat niku meri obong ke Kanjeng Nabi apareng
kebutuhan keperluan ke Kanjeng Nabi, paring tanah, paring macam-macam. Nah, ibun Sayyidina Anas bin Malik ini kada saya bagi, apa saya bagi Kanjeng Nabi. Akhirnya engkau andi hitung-hitungi andi anak dia. Akhirnya Sayyidina Anas bin Malik aneka pasraki ke Kanjeng Nabi. Umur bersadabu 9 tahun, bersadabu 10 tahun, bersadabu belung tahun. Umur Sayyidina Anas bin Malik ampun pasraki dah ke Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pun Sayyidina Anas bin Malik nika luar biasa. Didik langsung bi Kanjeng Nabi mulai kene. Didik langsung bi Kanjeng Nabi mulai kene. Baik, Sayyidina Anas bin Malik ngeriwayatake setengah hadis kenapa? Murra bi janazatin. Satu saat lebet ing ngarsanipun Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam situng jenazah. Jenazah orang mati. Tak sebutnya mana? Jenazah saya rabai apa nyaman ponan. Salat jenazah. Jadi pertama kali sampai dari manusia ke nyamah. Menjengakin orang mati, menjengakin jenazah. Tak kira sebutnya mana? Menjengakin siapa? Menjengakin orang mati, jenazah. Lamun sebutnya mana? Ia berde jenazah. Jenazah siapa? Jenazah Gus Muhib. Berde jenazah lagi. Ya. Jadi nyamannya ke pun apesa pertama kali. Jenazah ni ka lebet ya dengan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pas Kanjeng Nabi moci. Napa orang banyak ni kan ngalem. Tuh bagus orang saya mati je. Cek bagus orang saya mati je. Ngalem dah orang saya mati ni ka. Kanjeng Nabi ada bu wajibat. Ada tambahan cuma wajibat sini kata. Thumma murra bi ukhra fa athna 'alaiha syarran. Kemudian pada mayit si nomor 2 fa athna 'alaiha syarran. Jenazah saya pertama yang kibaneka epekol untuk menuju ke tempat kuburan untuk ibendema. Para sahabat ridwanullahi alaihim ajmain aneka pada ngelem fa athna 'alaiha khairan. Para sahabat ni ngalem bagus. Wa dzakaru al-mayyit bi awsafin hamidatin. Para sahabat selain ni nyakseen bagus. Bi awsafin kalaban sifat hamidatin terpuji, sifat-sifat terpuji. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wajibat. Wajib kakui mayyit dia, kakui jenazah dia. Wajibat ay thabatat lahul jannah. Maknanya wajib benih wajib-wajib. Karena tak ada wajib kan kui Gusti Allah ni kan ki sombong. Artinya wajibat thabatat lahul jannah orang peneka tetap pelebu ke dalam swarga. Karena poci yalem kebagusna. Ketika si mayit ni kelebet ngarsanipun Kanjeng Nabi mireng alamna sahabat bi ausafin hamidatin kalaban sifat-sifat seterpuji dapun Kanjeng Nabi wajibat sini kata ai thabatat lahul jannah. Lebat boleh orang mati. Thumma murra bi ukhra, pada jenazah boleh si nomor 2. Mungkin sekala nikah atau lakun wallahu alam. Kalau kanto sebut lagi thumma murra bi ukhra. Pada mayit lain lebat sandingan Kanjeng Nabi. Fa'athnau 'alaiha syarran, yakni wasafuha bima fihi dhammun wa intiqasun wa ma kana yushtaharu minhu bi awsafin wa akhlaqin dhamimatin. Para sahabat nika nyeritaaki si mayit nika kelaban cerita kelaban sifat-sifat se dhammun se tercela, sifat coba. Loh, canta oleh put nyebut kecuban orang semate sabul amwat mesuen orang semate put nyebut kecuban orang mate dengan catatan si mayit neka tak idharun li fisqihi tak nampak akidah ke kafase kenah tak nampak akidah ke kecuban cekak buka kecuban mayit mun pacet arwah
Noto peda kecubaan. Artinya maksiat ada orang tahu, tak nampak lagi mabun, tak nampak lagi judi, tak nampak lagi zina. Saya nampak lagi bagus tok orang. Walaupun aslinya orang bejat, orang coba. Berarti put nyebut cubaan orang se mudhir li fisqihi, menampakkan deka fasikna, benar termasuk sabul amwat, benar termasuk nyacat deka orang mate. Mate tepak mabuk. Ya dari mana boleh baca lah mabuk ongku. Mate overdosis. Mate nginom obat, mate tepak tawur, mate tepak arwah. Lepas lah banyak orang nyak sering seneka. Berarti benar termasuk sabun, benar termasuk mesuen. Orang mesuennya kebaik si odi ben si mate tak oleh. Mesuen orang, nyacat orang baik odi atau bemate saya cacat ni tak oleh, tak oleh. Kecuali orang jadi semati semudhir li fiskihi, karena aja tu seduk kali aja, tu sedek ke Gusti Allah, tu sedek menos orang jiwa. Jangan orang tak tahu malah tahu. Jangan orang kena tak nero malah nero. Asal tak ada tahu cek dia. Cek beda maksiat model sini ke cek beda cara-cara anyaran kada ada orang tahu. Berhubung dia. Termasuk man sanna sunatan sayiatan ni kanya mana, termasuk orang sedek mendaki barang secuba itu segi oleh itu segi. Falahu wizru ma amila bih, maka orang kelak juga oleh tu sana sebagaimana benton ngaton aki dek kecubaan etero bi orang lain ini termasuk oleh tu sah. Makanya cek ngaton aki dek kecubaan cek ke beketisah kecubaan nikah. Boleh ada keluarga na. Dak ti sana aja. Singka bela tetangga nikah ngau ni sampean ring bagus. Walaupun sampean ring coba muka pangeran, tapi saksi bagus. Wajabat swarga. Karena sampean tak mudhir li fiskihi, tak nuduhake dak kebagusan. Saya katon akhir Gus bagus tok. Bodo santunan anak yatim, norok santunan. Bodo pengajian, semangat. Belajar apa? Cara maulid. Engkau nyombong ke kiai dua. Wah, padahal tak kena kelakona. Kelakona tak kena padahal, tapi ngatonaki dak kebagusan. Akhirnya poci bi orang. Fa'athna 'alaiha. Poci. Fathabatat lahul jannah. Karena orang ni kayak moci. Ngatonaki dak kebagusna. Lah mayit nomor 2 ni ka esefaten biwasfin bima fihi dhammun wa intiqasun. Ceritaaki kecubaan nabi orang-orang seodi ni ka akhlak kecuba. Do orang tua nalaban ni ka banyak orang oneng punan. Dak guru nalaban, dak orang tua nalaban, dak sesepuan ngelama. Ya. Dan ngajak Nabi, ya wajib ki ya keng wajib neraka, yakni wajabalahul azab awil uqubah allati yastahiquha bima syahidtum alaih. Ya karena banyak seendreng kata jeria, ya wajib seksa. Sayyidina Umar bin Al-Khattab atanya langsung ke Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma wajabat. Nah, sebagaimana Sayyidina Umar tanya kiki di para sahabat. Amma wajabat. Ma wajabat saking lafat ma wajabat. Nopo barang sing wajib sing tetep kangge tiyang niku maknane ma wajabat niku nopo Sayyidina Umar? Faqala, maka Sayyidina Umar pun menjawab sebagaimana jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadza athnaitum alaihi khairan, kon ngelem nanggeni wong mati iki ya fa wajabat lahul jannah, krana kon ngelem kaapiane ya mlebu swarga. Wa hadza athnaitum alaihi syarran fa wajabat lahun nar, sing nomor loro kon ngelem wong iki kon nyifati disifati wong iki kelawan kaelekan, maka ya tetep kangge wong niku napa neraka. Antum syuhadaullahi fil ard, antum syuhadaullahi fil ard, kon kabeh iku ibarat dadi saksi nih Gusti Allah sing ana di dhuwur bumi. Mboten kabir ya dadi saksi nih Gusti Allah Subhanahu wa taala
fayuqbalu qawlukum fi haqqin ma tashhaduna lahu aw alaih. Nek kon nyaksine lahu niki nang gene wong sing mayit niki nyaksine wong api aw alaihi utawa nyaksine wong elek, Gusti Allah bojare sampean kabeh. Selama persaksiannya cocok kelaban keadaan, cocok kelaban kenyataan. Iki mun maten baca orang yang punya otak saksi reng bagus ya pancet tak pengaruh. Saksi aku teretan. Mayit ke saya napa tak saya? Saya otak banyak. Tidak bisa. Nyaman tak mutobek nih kenyamanan tak cocok bi kenyataan. Harus cocok. Artinya cocok pacet. Orang lain nih ngetawain do orang nikah bener yang bagus tapi kebagusan nih kayak kenapa kelakon nak tak ada saya mencoba ke orang, tak ada saya mencelah ke orang. Kata lagi gus bagus sama lo kan munafik nih kenyaman ya bener jangan munafik sini kemun punya orang bagus ada orang lurus lebih pangeran jiria sambian jek ton ngaton lagi dek kecoba nah malah tek saksen orang coba. Jedok lah, karena saya nyaksih sampean kira-kira sering. Tak kira reng jauh saya nyaksih, saya mekol, saya majengaki, saya tahlili, saya mandi, saya nyaksih. Kira-kira pengkira nikah, tak kira kamu. Dari saksi ada remon kira pengkira jadi. Tak dari aten tak cocok bi kelakon. Saya, jangan saya boleh yud, saya buluh. Bedoreng mate. Benar yang mati. Si mati di otang ke gula. Mati. Saya sambutan Mas Akib. Saya ternyata saya WA gula. Engkau kan tak mau jengakin di otang kang kau je. Saya dah mau di otang kang kau je. Tak oning gula jahai kau. Taib. Hadits nikah memberikan satu petunjuk ke kaulaban panjenengan. Pertama, annal muslimina idza syahidu bil khair lil mayyit faqad athbatu lahul haq bil jannah. Mon orang Islam lain nyakseen kuleban panjenengan ring bagus. Faqad athbatu lahul haq bil jannah, maka orang lain ke bisa menentukan swargane kaulaban panjenengan. Makan bagus ka orang. Katonaki kebagusna ka orang. Katonaki rukun. Katonaki lamban. Bila orang lain neka dadi persaksian bil khair kebagusan panjenengan, berarti orang lain athbatu lahul haq. Orang lain ampun netepaki kang kuwi orang beneka kelaban swarga. Nomor 2. Wa fihi at-tanbihu 'alal ihsan ilan nas. Nomor 2 dari hadits nikah kaula panjenengan paringi peringatan tambih untuk selalu berbuat ihsan. 'Alan nas deka manusia. Cek sampai berbuat kecubaan ke orang, kebaliknya ihsan. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu innallaha katabal ihsana ala kulli syai. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan berbuat ihsan ala kulli syai atas segala sesuatu. Bukan hanya ke orang, bahkan ke hewan ihsan. Berbuat sesuatu apapun dengan ihsan. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ihsan. Mul ihsan pasti i'zam. Mul ihsan pasti ta'zim. Mul ihsan pasti takrim. Mul ihsan pasti amul jaki. Mul ihsan pasti ngagungaki. Orang amul jaki belum tentu ihsan. Bertamu matalan. Ya tak ihsan di dalam hormat ke tamu. Ya kan mulai mereka dulile mulai. Ihsan neka tak harus banyak tapi berbuat bagus. Ihsan.
Iman, Islam, ihsan. Telok ni ketiga serangkai tak kena cabut ni telok ni. Iman, Islam, ihsan. Cik sampai tak ihsan ke orang, berbuat ihsan ke orang. Cik sampai nyakein, cak nyakein ke orang, tengkan nyakein ke orang, kelakok na merugikan ke orang. Islam tapi tak ihsan ke orang. Maka dari hadis ini supaya kalau dengan isakseen bagus bi orang, maka hendaklah kita selalu berbuat bagus de orang. Pertama apa? Orang Islam lain bakal dadi saksi kanggo mayit. Bila nyakseen bagus, maka Allah Ta'ala pun nyakseen bagus. Bila orang lain nyakseen cuba, maka Allah Ta'ala juga nyakseen coba. Mula orang nyaksiin bagus berarti thabatat lahul jannah, maka swarga kenangan sepatot kanggo orang bagus. Nomor 3. Dari hadis nikah menunjukkan apa? Idharul khair lil muslimin wa adam idharis su. Jangan kita menampakkan keburukan kita kepada orang lain. Idharul khair. Kato naki kebagus na, tina masih maling nga surbanan tak apa. Maling nga jubanan apa? Siyang maling solid ya. Kato naki kebagus na ba ikaw rin? Pamabuk madalan, akalungan saja da, akalungan tasbetin na tarap. Kato naki kebagus na ka rin. Cik sampai nga to naki kecuba, wakir mabuk di sana, ngebo senuk ngebo di sana. Ibarat yang akame tanja lagi mandiman malah tak laseng akame lem selebor lah ketes betes sah. Ane kenyaman orang se mudhir li fisqihi bener termasuk ngerasain reng mate nih Pak. Salah nanti bi reng mate kada jeri bener termasuk ngerasain nih bener termasuk misu ini kah. Karena idhar li suihi karena napa ngatonaki li fisqihi deka fasikanna. Jadi katonaki kebagusan dari hadis nikah. Maka bila orang ni nyaksiin bagus, maka Allah Ta'ala juga bakal nyaksiin apa? Bagus. Bila orang lain yang nyaksiin coba, maka Allah Ta'ala juga bakal nyaksiin apa? Coba. Sampai neng hari kiamat umat Kanjeng Nabi ini kedadi saksi. Dan ini keistimewaan umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa nyaksiin di antara satu dan yang lainnya. Fulan beda semate, tetangga beda sesede, tetangga selain nyaksiin. Aneka pun bisa merubah nasib dan bisa menentukan keadaan daripada si mayit nih kah. Nika keistimewaan khusus deka khususnya umat Kanjeng sampai dari kiamat kok umat Kanjeng Nabi ini kedadi saksi. Saking dari muljen umat Kanjeng dalam Al-Quran Allah Ta'ala jabu wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hadallahu وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Neka dengan Al-Quran, neka berdalafat syuhada, syahid, saksi. Apa dapun Gusti Allah wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Demikianlah aku ciptakan begitu pula dapun Gusti Allah Subhanahu wa taala aku telah jadikan engkau semua, yakni umat Islam, umat mangkeneka, umat yang adil, wasaton, tengah-tengah, dan pilihan agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia-manusia sebelumnya. Bodoh rengoca, kula taoning
Cek Nabi Muhammad ni kau utus na Gusti Allah. Maka mata kanjeng Nabi setitik saksi. Bener, unten lah pada pak ni kah, pada pak. Setitik saksi mata kanjeng Nabi aku. Kula tahu neng cak Al-Quran ni kedabun Gusti Allah. Saksi aki dek kau mata kanjeng Nabi. Bener saya kocak bareng umat-umat sebelum. Unten lah sebut di dalam Al-Quran pun. Terang aki ni kebal lesana para alim ulama. Umat kanjeng Nabi ni setitik saksi aku. Syahidan, syuhada. Tati syuhada 'alan nas wa yakunur rasulu 'alaikum syahida. Masya Allah. Iki mau ni saksi cuba. Jo tak bener ni ke Gusti. Can umat makin ni ka. Mau tak tahu. Coba tahu ke umat tak tahu ni ka. Burung. Tak saksi bagus bi umat ni ka. Nah, makan cek sampai berbuat cuba ke orang lain, malah saksian bagus bi orang lain. Cek ngerugi akidah orang lain, malah saksian bagus bi orang lain. Kalau sampai pasti saksi akidah ke orang. Mayit lebat yalem bi orang lain. Walaupun dua, apa harus banyak? Enten cukup sokorong gua. Tanya aki Sayyidina Umar neka, akhir dari hadis neka. Ya Amirul Mukminin, ma wajabat nabarten wajabat nikah. Ya jeriah, sebagaimana adabun Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dima orang Islam sakseen orang Islam gelak semate sakseen orang empak bae bi khairin kelaban kebagusan cukup jeriah. Cocok bi kelakona, walaupun reng empak, tak harus sama masjid. Sakseen reng empak, tapi orang kuat. Atanya boleh Sayyidina Umar ke Kanjeng Nabi. Fakulna wa thalathatun ya Rasulullah. Mau reng telok Gusti. Wa thalathatun. Iya masih reng telok cukup. Atanya boleh kurang puas kenangan. Fakulna wa thnani ya Rasulullah. Mau dua. Wa thnani takareng dua. Sokornya sen reng bagusongku. Cocok ben kelakona. Mutabik. Tepak bi kelakona. Cocok persis bi kelakona. Lakar bagusongku reng orang semate, senyang sereng dua. Cukup kan kui persaksian nega baki. Berarti reng beku je wajabat swarga je Pak. Masih reng dua senyak se. Masya Allah. Ya, jadi penting nega. Engki peneka ngatonaki kebagus nega orang, berbuat ihsan de orang lain, engki kemudian ngatonaki kebagusan da orang lain, berbuat bagus ke orang lain, ben ngatonaki bagus da orang lain, hatta ke anak. Cek ngatonaki kecubaan ya dan anak nih kah? Mungkin para asatid, para ustad, para orang-orang yang ngajar di madrasah elangker, ngatonaki sebagus ke santri nih, malah tero kebagusan. Mon reng tua, iya reng tua nang ngatonaki kebagusan ke anak, ngatonaki kebagusan. Cak kang bengkang ya dan anak, cak tokaran ya dan anak. Ya bakal tero. Misalnya kang bengkang ya dan anak, kartokar ya dan anak, menasopesuan ya dan anak, ya pasti sedih kayak gitu Pak. Karena sampean ngatonaki wa kecuba neka ya dan anak sampean. Do orang lain gimana? Katonaki gus bagus ya dan orang neka. Tikel masih kocak su mahusu, tikel masih kocak tema pote, tak apa-apa tina. Benih dalam rangka untuk menipu orang enten keng abe malah saksian ring bagus be orang lain. Supaya orang tak tahu datang kecubaan, cukup pengiran saya tahu datang kecubaan. Bagus nih kak. Ya, ibarat yang agame jangan kela agame tanja lagi mandi mante tanja lagi neng kirpeng kiri tadi orang lain tak ngeding be jangan tak ngeding lah sengah ngeding gus bagus malono. Beda enggak nikah beda. Bila Allah Ta'ala yang sen coba, tapi orang yang sen bagus, cukup nih kemangkana. Sampian montro tanya, reng bagus coba no, reng cak tanya kita, dak keluarkan. Beda orang mator dak Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannah. Ya Rasulullah tunjukkan kepada kami, kepada saya satu amalan perbuatan yang jika aku melakukannya aku akan masuk surga. Jawab Kanjeng Nabi, kun muhsinan
dadi ring bagus keke. Tanya boleh, kaifa a'lamu anni muhsin? Bagaimana caranya kami agar kami tahu bahwa kami adalah orang yang baik? Syarat ring masuk surga harus bagus. Ring mbak coba tak masuk. Mane bene tandi kebagusan masuk surga. Kudi nyeng-nyeng ke surga jadi. Sahabat ora polong mbek Kanjeng Nabi perang kok. Sahabat nika ora polong mbek Kanjeng Nabi nika tak pernah lepas dari Kanjeng Nabi 5 bekton. Karena percuma masuk surga mon tak polong tak sanding mbek Gusti Kanjeng Nabi. Jadi mereka nika luar biasa dek terona siapa polong mbek Kanjeng Nabi. Terus berusaha saya kira tak sampai sahabat Gusti Kanjeng Nabi. Maka sahabat dia tanya, "Fa kaifa a'lamu anni muhsin?" Katipun panapa caran dan kaula ngaoningin panjenengan ni kering kaula ni kering bagus ya Rasulullah. Sal jironak, tanya ke tetanggen ben. In qalu innaka muhsin fa anta muhsin. Mon tetanggana ban rongocak ban ring bagus, maka ban ring bagus. Wa in qalu innaka musiun fa anta musi. Keng mun tetanggeru bengocak ring cuba berarti ban ring cuba. Nggih karo tenger kan kir sering ring kir mengkir ini. Mun ngarane ring bagus, maka ban ring bagus. Swarga kena ring bagus. Ngembak coba tak masuk. Demah, ring mbak coba masuk swarga, mak dadi masuk swarga mbiyen. Masuk tentara lho, kudu mapan. Sehat bodono, dempal. Tombu tanet, taule kecamatan tentara. Takut salah nih, Mbak Maji Busoro tak masuk. Mau kecer. Tuhan, Muji. Kanjen botak kita lah, cong. Tariklah tembak kapi kanjen. Tak oleh masuk dah angkatan, dah abri angkatan TNI polisi. Sehat Pak, kamu beda tentara ni gini. Ngak gule ni sombong. Lempo mapan, pal dempal. Makanya kau ketat kapi. Ada sak kecamatan, tak oleh panon. Takut pada bi seragam aja ya. Takut lorenggi ya. Sering matan tak pati habis meneguk pistol. Aku lu kancane tembak be. Apa boleh masuk swarga. Wah Haji Busro masuk TNI. Orang pengal tok songo tu maji separuh. Mula mare jadi pembalap maji ni kan. Mare norok motor aku lebih bilang. Norok maji, nunut maji, kita re. En mainan HP gula berdabat telepon. Dan gula lah ngeteki maji nyupir ni. Tu main tangkok bahasa nyupir kan gula. Awas lah ngetek gula. Awas kiri, awas. Oh tenang, tenang kata. Abah telepon yang ka ingge atanya beli bila ke pondok ingge insyaallah mangke siang mangke sonten mantuni asar kita mari omong biar abah tak lenyerempet orang maji orang lisangit songo tetada separuh aji masuk tentara orang nagen nalek serempet kita bisa apa boleh masuk ke dalam suar banyak syarat kun muhsinan tadi ring bagus. Ring mbak coba tak masuk ke swarga. Maksudnya benar coba orang. Coba kelakon. Timun in qalu innaka muhsinun fa anta muhsin. Mun bala tetangga orang ora pada ngocak. Salji ora tanya ban ka tetangga tu. Arep nyaksi ring bagus berarti ring bagus. Makanya Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu warḍah. Imam Syafi'i ini kan Nabi tak salah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini adik tetangga Yahudi. Adik tetangga Yahudi. Benar yang Islam. Orang kafir al-muhim. Napa Yahudi, napa Nasrani. Pokoknya orang kafir. Ketika Imam Syafi'i ini kesehatan, norok nangis kia Pak. Norok selesai. Imam Syafi'i sehatan pada orang kafir. Itu benar yang Islam. Tanya aki. Apa ben? Nyu. Langkap si nyu. Apa nyuma norok nangis kayak gini? Cak kayak bener yang Islam, mon rewa yang Islam sandrana ashabu Syafi'i pantas. Orang murid Imam Syafi'i merasa kehilangan.
arta atas sedena wafata Imam Syafi'i pacet panutanna. Mohon benar apa saya kebenangis. Engkau selama atatang ke 40 tahun bi Imam Syafi'i tak pernah rasan Imam Syafi'i ajiling ke tangbungko. Montang bungko tapana buka labeng tak pernah rasan atau le ke tangbungko pandang nek jaga bi Imam Syafi'i tak pernah rasan alere ke tangbungko labeng saya buka kelep. Derin tako dalam tangbungko beda tang keluarga saya muka aurat saya ngetengah lagi beda takut beda sesuatu saya. Engkau kalau petak nutup selambu pas engkau muka labeng. Imam Syafi'i menjaga pandangan puluhan tahun engkau tak pernah rasana ngabes alere ke tangbung komentang bung tapan muka. Wah, ya. Engkau nyaksain ring bagus Imam Syafi'i aja. Tetang ke kaper, aroma sekaelangan, aroma seberek tinggal Imam Syafi'i. Beda selain panapa Imam Hambali panawiyam Syafi'i dan kau lepas salah situng dari a'immah. Juga sami adik tetangga orang kafir benar orang Islam. Makanya bagus benar orang baca tetangga ni baca ongguan, Pak. Tetangga ni baca ongguan, king berat lah kar, berat. Dek rem saya nyapa dek tetangga saya tak nyapa, saya akor dek tetangga saya tak akor. Berbuat bagus ke tetangga, saya tetangga berbuat coba Ka'bah. Mau benar orang persehatan tak kira. Ya mau teratur dari yang teratur biasa. Apa keistimewaan? Yang teratur ya teratur, les ni kenyaman. Reng nyapa ya nyapa. Reng entar ya entar, reng ambu ya ambu. Ari entar dari satu man entar. Nyapa dari yang tak nyapa. Mau benar orang persehatan. Tak bisa. Cek Kanjeng Nabi ni kasih kau tapi Malaikat Jibril. Silman qata'at. Wa ta'ti man haramak. Dari macam Malaikat Jibril ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, silman qata'ak, sampung orang saya mapeke. Wa ta'ti man haramak, beri orang saya tak beri. Lamun beri dari yang saya beri ya biasa. Nyaman les. Tapi seberak ni kan nyampung da orang yang saya mapeke, entar da orang yang saya tak gelem, entar. Ada yang bagusongku. Nabi Imam Hambali, Nabi Imam Syafi'i, lopatan kau lah. Tatang ke se kafir, se bener yang Islam ni kah? Tak kerja, tuh, tang kotoran. Ternyata napa wisin, napa agotan ni kah? Ternyata bucor masuk, dak dalam orang sesoleh, imam penikah. Nabi Imam Syafi'i, tuh dak remeng Korea, sentar dak remes minta sabora. Akhirnya memberanikan diri. Kok harus entar minta sapora? Derma yang kau tak sengaja ditang kotoran, ditang keluarga, masuk ke pir, bucor de bungon orang sesoleri. Entar sapora gak dinto imam dan kau le taoning cek kotoran kau le nika god kule nika masuk bucor ka compon manjenengan sapora sebenarnya kula lakar taoning kula janji. Becek sarang kau le ban kula tak beli na boleh. Oh, kata beliau. Sampean kita minta sepolek sepora kada bi kula. Katipun panapa kau le tak nyepora ke sampean karena barokana sampean berbuat ngak nikah, bucor ke compok kula sampai beceng, kau le hamlul adza, kau le nanggung saken, kau le nanggung tak nyaman. Kula oleh ganjaran raja. Mak teti tak nyepora ke sampean karena barokana sampean gara-gara sampean kau le oleh ganjaran raja dari Gusti Allah sebab kula sabar nanggung. Hamlul adza. Ben sampean perlu kau ningi. Kotor sampean masuk ke compok ampun lebih dari 20 tahun. Benih sehari 2 hari Pak. 20 tahun kotor sampean masuk ke compok tak ngebele. Dek tetangga saya kafir peneka. Yuri yang bagus ongku. Hah? Swargongku sampai orang di luar Islam nyaksain orang bagus. Angkana jaton kan tenat ketisa. Kula kan cek heran anak-anak det ngodetan mangken ngebereng bine ke beketisan. Ajoget etisan. Yemon paceti sanarja adalah tak terkenal bi tisa ilmu. Tisan orang yang soleh minimal tisan aja kenal bi tisan setan deh lah. Yang tak apa saya di sana, mabuk neng di sana. Karena saya di sana di setan akhirnya. Mon pacet tak bisa merokok, minimal cak bebeceng. Mon tak bisa membangun, minimal cak merosak. Cukup punan cukup nih kak. Ya, mau nepai nggak apa? Wah,
tibi iku. Ya repot, dina bangun, disang mancor, disang ngerosak, tak ketemu, Pak. Ya, cek ke begitu sah, cek ke begitu tangke, cek ke orang tahu gus bagus melolo ke kulit panjenengan. Ya, walaupun reng coba aslinya. Tapi namung pangeran saya, napa saya ngaoningin dek kecubaan kau panjenengan. Nah, neka di antarana napa hikmana saksiin bagus bi orang lain. Tiba ada jenazah lebat. Yalem kalaban sifat sebagus wajabat yakni swarga kenangna bade mayit pola lebat eta sebut kecuba no sifat-sifat cuba akhlak-akhlak saya cuba ya wajabat ya harus masuk ke neraka jadi kalau manjenengan saksi bi orang lain tergentong selama odi ning dunya nek nyaksi akipan apa ka orang bila saksi bagus ya bagus saksi cuba juga cuba ben cocok ben kelakon lakar cocok kelakon. Kimun ki karena tak nyaman, reng coba sini kira tak nyaman kok saya tak ngocak. Saya mati mabuk. Ya pacet aben waton ngaton lagi ke coba. Ya, jadi nyakse ini kan lakar ongguan, tak kareng dua cukup. Lakar yang bagus onggu ya pak. Benih karena tak nyaman, benih karena songkan benih. Saya sampai terdisin. Joko cu xong kun mon saya junjo saya ketar cek baik ke baik kering menjengak kiring mati orang kia kerja kan gula lah kut sekut maenga kamotina cek tanyaan ampun cek tanyaan ampun ji la baca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu hatta lo kali mari terus aki qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq mari qul a'udzu birabbin nas malikin nas tau sa ampun tau sa tanya ki ampun wah tak ro karuan jawab bener tarik aku bis bola reken bison pandai karnet mau oleh penumpang tarik ya reken supir truk tarik tahu saya tanya ampun cukup tahu saya tanya ampun cukup jialah legen anas sabak pasrah lah makin tak ngurus cek jauh legen cek jauh nabi langker jauh orang masih sama langker sama masjid mau budu dau budu deje Allah ada ente saya ada lemur lasugi ya ampun makin tahu satu tanya ampun cukup tahu saya cukup wis pon berangkat tarik malan jadi kembung gapi orang kadang-kadang bu lembuan ke sono orang areng jereng kia jadi tahu saya tanya ampun tahu saya tanya jauh tahu salah qul wallahu ahad telo kali al falak mari al falak anas sabek mega bas pasrah aki pun kah imam nih bacaan imam tahu saya tanya cukup bereng ampun tahu saya sono saya apa bon cek jauh bagela cek jauh dari langker, cek takon cek asema. Kata naki kebagusnya peget, bereng mate tahlil, norok tahlil. Lo kene kok minta norok, nih pas norok kiai mon kero de yonceng, minta yonceng udah tengah. Siapa yonceng? Tak tahu. Dorong mereka bingung orang. Datang bayi, gula mari atanya dek keku syairi bentungan lamba. Ya nopo buya kulon niki kan nun sewu ngapunten pun biasa diundang tiang nanten walima wonten tiang pejan niku diundang tiang kadang tonggo nggih mboten diundang kadang-kadang sing kaji ngenyang niki yo napa kuwatir dadi rasane tiang mboten diundang malah nggih sanggaken golek sangu napa ku tak jan Bu ya cepun iku syairi aku yo ngono bingung pisan aku padahal jan iki iku syairi mun gak nyembareng Islam wajib nika tasyiul janazah nika hak orang Islam lain bajengaki reng mate mon ki oning mon ki anya mata tangke ngene ae dipun ke Ahmad Kusyairi salat ghaib ae wis niat gugurno kewajiban malaiku aku tanggung jawab tak raja mentak norok bajengaki ngadek reng tau bajeng ghaib e bungko de mon entar e rasa noreng lu ta yoncong ki doteng ngaku labak nguang pacet le sengaja le becik sahbul ibtilan je becik la dengko la no leres majli ngabar
engko tak ngunjung ji dateng sampai tata. Madar kita tuh ji engko tak ngunjung engko tak nganu engko tak ngabari. Lho dino terus apa iku. Pamale karasane orang male mbik nyambi bibik goreng. Asale kula tak seneke saben nek sebelum apa jeng ki badan apa. Ampo tak yoncang keng datang kula di budi. Kula molang ngiding kul wallahu wa baru entar kalangker keng semak dari sepeda kula bila assalamualaikum preman pun langsung preman. Keng ngukur ki kewajiban. Dapun ki kusyair ini murah ada bu ya sembayang gaib kadang ibu ya yang ngono pisan ya opo nyang iki tong gak nyang ki tonggo dinyang iki kok dirasani wong saku keng derem mengaku nyare sortana apa nya kan kula ada cakanca santre laki bine saungkun mun ngonceng kiai cek lemele ngonceng kiai onceng guru dia jangan kula ke cakanca mona amanto teti amantan onceng kapiru gurun duh cereng mendatang kuadi ya kelar mendatang salon ya kelar mendatang tarob ya kelar rumo sok merabu tak kelar kalabi desel labe meda desel kelar kiai tak kelar jangan kule cek lemele masih de reng sete mon se mak semak ke kula kati cakanca dari Selambrit Pajaran Timur mun ngeceng kecek lemele lauk tengah de jonceng kapi nyang udah berapa miliar kene kok semiliaran duh macam ceren tadi orang mek gelem soki banje perhitungan cek de reng mati perhitungan aku telok punya gelo telok situng ba Gadang perhitungan cek lemele ke guru nika onceng kapi engki ki okor bi kemampuna ki cok nyak benyak mau tak mampu mare di laun tisa nikah ngonceng ki habae berempat dulekor pak nangkung kan ki bodon almarhum Habib Abu Bakar Al-Muhdor sak pidato niku bunyak dari Wonorejo yonceng kapi Baksari yonceng kapi Pajeron yonceng kapi Pasuruan yonceng kapi korang lebih dulekor kiai bi Habib yonceng payam boleh pedu boleh buan dia. Ya bener tak nyari ji ya. Masing koi tanda kamplop, koi nampak billahi tanda kamplop. Buam kau ramplop je. Demi akhirnya biar ni gulung kuan ni kan. Ngerti biar esena kalahkan deh. Kiji saragel okor mon biar sekira tak mabrek kesampian kepatian kepatan ring sepo. Malah ring sepo termasuk ami masyhud abaku lenikah mon apa ring kaca-kanca mon ngonceng kiai cek ngocan jam jong senika pak tanya ki dah masakit ni aba pernah debu senika mon ngonceng kiai cek ngocan jam atoren ke bungko berapa cara apa cong walimah jam petok yai cek ngocan jam kecuali kiai ratanya jam berempah cek ngocan jam cek ngatur kaki takut ban ngocak jempetok ternyata jempetok kiai romo ngajar molang berarti ban ngerosak de istiqomah de kiai ojo ngomongan jam lek undang yai ku sak rawune yai kati rawu suri ojo dikurangi apa-apa ojo ngetokno kon nang gene kecewai katon lagi seneng debu napa jek korangin pak apa aja selabet berkata mon parlo tambai jangan ngocane jam ke kiai datang duhur datang malam datang gulaku pokon ngatore pokon ngonceng kiai guru minta barokah nekah ponon lebujon le tek temon nih abah nih sini kebun ngonceng dari Podokato dari Sidogiri tak teman ngocane jam pak jangan ngocane jam tak kok ganggu ke kiai kecuali kiai tanya jam berapa jam las dari duhur aduh saboran mon mare duhur mon jam tung kok anong kok rutinan ngiring kesokan ajunan ngiring pagi ngiring sore ngiring malam ngiring pokok abdi nyon rabu neman jenengan sekesokan ajunan seikhlas ajunan nyon rabu aki kecompo abdi pon kare kadung niat aslamatan ring sepo daya walan le datang pujar le ngok brongon le pujar datang iku kambin mek terima kapi mun nyak punya gelu iso terima kok malah lain ada malah ngaku kok ngehutang kok jae mari kule kok jae po tepo bi orang ngak niki
Ya kula dek kanto tak ato karawa jan kula. Engke oning. Kula todus ka oreng iku. Aku tak ngunceng, aku kengkong aku. Kambin mek terima kabeh, motor kula macet gelek nika. Ku nika kula ngajeng kanca ketelu kepampan nika. Nyotok kok kula karo macet. Sebini adanya. Siapa kak? Tahu? Kiai jan niku. Aku bu jan kok. Tahu kiai jan niku. Tak kaosan tak asuplukeun nemun. Akhirnya kita alal hak nika. Abid pun cerita nika. Yang situng daerah kecamatan Pasuruan Timur. Kecamatan Nguling depan. Akhirnya salah ampun kula terima bi kula. Kula tak nolak rezeki nah, tak nolak rezeki. Sampian cek sampai nolak rezeki, takut tak ada mau rezeki. Bebeli ke sampian bi kula. Kula bi reng sepo tak didik ngak nikah. Kula bi reng sepo bi abah tak didik suruh nyarian PC nyarian sangu. Sapora. Kula sangu dengan tuh pak. Cone pak. Cone. Tuh sapora ten sampian cek nolak rezeki. Kula tak nolak rezeki nih terima. Kemang kene bebeli ya. Sampian cek nolak. Iki nyon sapora. Kula nyon sapora sebanyak. Kimantar muka. Tetia Satretanan walaupun ngalem kula ponan Peleman. Lain hari oleh berapa bulan ketemu ning daerah Negegia. Kula dari atas pentas naku kabit assalamualaikum. Mula ngetela tenger sarang kok bunyi semua belintek. Hari sengoja tahu kiai can sih roro iya can kok. Pon la kula mon la mare keterangan marwadu masyaallah. Barokana ta'ala ben. Beni takok ben iki ngabaring la tato kar bioreng. Langsung geteh ngawal tau salaman kiai keburu wah gawat nah tau salaman kok keburu kiai depak ke motor nggak ke kulap ajunan kiai saya sampean buma tampu gula pak padahal tenger kok udah tah jengko saya saben saya kecompok ke setim saya ngambak ki ke se bangki Pak Ustaz Tanu kaso oh, engking masya Allah, engking sehat panjenengan. Tenger sareng kula sin, Pak. Masya Allah, sampai semangkin nih kah. Kelar mele motor kecompok nih kah. Beren apa? Alhamdulillah. Kelar mesa tak abek coba kiai. Oh, engking masya Allah. Andi cuko. Rereng kiri sereng bacet. Entar kecompok. Lari barokah ta'ala ben ya. Osom sebereng engkau nyan kula. Ya senek tadi mon kapatian otabato mantu cek le mele ke guru neka guru na anan sambian neka unceng kepi nah jareng nyangon akan semiliaran reng mate cek le mele cek situng baik macam ngirit situng dola la taro karuan ada bane Islam Brit neka Ami Hamid tak yonceng acara hall puju beh mak tadi tak ngunceng se kiai sepo-sepoi dinaan bolon nguncong dari jowu bolon gawat deh ya do nyam keranyam be gula ku tak canami jo tak bidato mon muhib reko ya do komat penyakit ko canami cek pegel gula bah kiai sepo kiai Muhtar tak yonceng kiai sepo tak yonceng be cering perlu selamat tan malai selamat ko apa boleh mau burung kiai pak aduh tak langkung gak dinto lagi jeri ke tak langkung. Oh neros saya panjenengan. Punten meburung gak dinto. Bemai meburung. Tantretan sabung saya urunan ya itu. Oh. Kan kula sareng ye muslim ya pon panjenengan engki. Mare meburung dek ye muslim. Lastari je makduk ke sama burung dek ye muslim. Alasan tretan tak ada seurunan kau. Allah. Selamatan burung berarti burung saya selamat aja celaka cek burung saya selamat tenang cuma kelar sama burung jangan pula wah mau tamu yang dari kapi kok ada apa awayong kok mau dari kapi jaga aja kan aja ada apa nak kena pak imtihanan pak tak langkong ya ibu aduh ada kok adan jong ya Allah, aja seneng ngembian mau bereng mau burung ke kulit, aja begena, aja mati nalakon orang ngembian begena, yang terbuka selamat ke ya. Jadi napanya mana? Kata naki kebagusnya, malah orang lain nyaksain apa bagus, masya Allah. Aslin kulit terotak jeng lanceng ke arah ngaji nih kak, kulit sopu nih kak, kewidatan.
Alhamdulillah sepon sebanyak beda korang lebih manter muka mun beda salah ni sepora man beda lebih na beda bener manter terima amin Allahumma amin manter yang sepon para guru sampun ni kalau umur pada sepora tu sana yang ka tre cita seki beda umur para guru pun para reng sepo tambah umur sebarakah sehat wal afiyah amin Allahumma wallahu a'lam bissawab Allahumma salli afdala salatin محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد مات كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل فلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي وأخلا أتقيا علماء نحظى بالخير ونوفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأجر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب غرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن وعصى فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة العلي العظيم صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وسلم ثم إلى الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء شهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغربها بر وسوسا المهاجر أحمد بن عيسى وبن عبيد الله وسيدنا علي بن أبي خالد عكاظ الفقيه مقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر وجوش بكر بن سلمى خالد بن سلمى قدر بن سنة شاه عبد القادر الجيلاني سنة شادي النووي وسويت من زين الدين المالبري والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني ووصول الإمام بن قطب الأنفاس عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس قطب البار الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخو طاهر وشبط البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن زل الهبشي قطب الملي الحبيب علي الهبشي ووصول الإمام فريم ثم قدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقاه ولاد مرمضار وإخوانه عبد القادر الحجد الحبيب العلامة محمد بن علوي بن عباس المالكي وأخي عباس المالكي الحبيب علي كويتان وحبيب محمد بن الحداد والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب شيبة توبوتي والحبيب عبد الله الحداد سانين والحبيب حسن بهارون والحبيب جعفر بن شيخان السقاف والحبيب علوي بن سقاف السقاف والحبيب هادي بن شبوكر بن سالم
والحبيب عبد القادر بن سوسك والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقيه والحبيب صالح بن حميد تنقل والحبيب هادي بن عبد الله الهدار محمد بن الهدار والحبيب أحمد بن صالح الهدار سرمبي والحبيب صالح الهدار سرمبي وأصول ثم إلى روحي كي هجي جاسم نور سالم وزوجتي كي هاشم رافي وزوجته ثم لك يا عبد الله مسلم وزوجتي كي هجي عبد الحليم جاسم كي هجي معروف عارفي وأصول مفرم ثم يصاب بهذا المقام الجد عبد الله وزوجتي الجد برهان وزوجتي الوالد منير علي وزوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله وإخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وتغشهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة يختم لنا بالحسنى في خير وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين صلى الله عليه وسلم محمد الحمد رب العالمين سبحانه